Bagaimana caranya menghilangkan najis waktu orang tidur mulutnya ketetesan air apa ini? Air ludah anjing sampai ke tenggorokan. Cara menghilangkan najisnya gimana? Allahu alam nih. Ini kasus baru nih. Bisa anjing masukin air liur di mulutnya gitu. Karena ini saya belum pernah temukan ya gitu. Berarti dia lagi tidur ngangap gitu terus anjingnya datang gitu. Ya semoga Allah maafin, semoga Allah hilangkan ya. Allah alam, saya tidak tahu jawabannya ini harus seperti apa. Karena tidak mungkin kita kumur-kumur sama pasir kan. Gitu.